Ассаламу алейкум, мен атым Гүлбадан, фамилиям Жолдасова. Мен бұл компанияға 2022 жыл май айында кіріп келгенмін. Бұл компанияға келу себебі денсаулығым үшін келдім. Себебі белімде грыжа, үш жерімде грыжа, черепное давление, мигрен, узловой зоб, варикоз кеселіктері бар еді. Осы кеселіктерден осы мақсат арқылы нәтиже алып, қазіргі күнде жақсымын. Күндік дозаны 5 күнге жеген бір таблеткеден, онан кейін 2 таблеткеден, азанда 4-теу, кеште 4-теуге жеген көтеріп, ударный дозада іштім. Аллаға шүкір, қазір күнде жақсымын.